Wedi dod yma heddi cwrdd y grŵp o foi sy'n newydd gorffen i ar leoliadau. A maen nhw'n barod i joio, yn tywydd hyfryd, dim eich y pysgod. Mae boes lle wedi, chi wedi dewis penwythnos gret i'r fant. Chi'n gorffen eich aroliadau, beth yw'r plan beth chi'n barod i wneud? Just ymlacio ar y trath, ie. Os gwellydd y tywydd? Ie, cael bach o hwyl. Beth chi'n bwriadu i wneud yn bwyd? Beth chi'n fawr alfer yn wneud e? Ie, mae cwpl o restaurants neis mas yn dim o'ch ymysgol. Rhaid fi'n onest, mae'r receipti fi, go syml ar reit. Chi'n gael ei brecwast, cynno, neu swper. Falle o'n i'n ôl i carafan mas o'r glawen a gen i gofach yn wneud hwnna? Ie, iawn. Iawn boys, ni'n paratoi cawl ffa a bacon. Mae'r bacon i gael ei fygu fe smoky bacon, lyflu. So, cannelloni beans, haricot beans, butter beans, green beans fresh, moron, a bara fresh fyna, right? Ti'n fain trotiolew mewn i'r sosban. Winwns a rhoi y Coginio. Chi boys yn Coginio fyd? Na. Dwi'n cael ei good micro pizza. Micro pizza, good. Takeaways. Bacwn. A gymysgu. Gwnewn ni yn y Coginio yn fyna, right? So'r beans. Haricot beans. Cannelloni beans. A butter beans, right? Bach o waniaeth. Gweld y rhoi fach na fyna. Tebyg iawn i baked beans. OK, heb y tomato sauce. Cannelloni beans. A wedyn, a butter beans. OK, lot mwy o seis. Maen nhw'n mynd i dala siarp nhw'n blas neis dyn nhw hefyd. Mae'n i adio'r moron. A jyst y beans werddyn, right? Mae'n yna eisiau Coginio bach yn fwy na beth yw'r beans. So, mewn ar yna. Cwbl lot mewn i'r sosban. Cwbl lot mewn. Mewn i'r sosban. Digon o nes, nid i chef dda, bydd yna mes ma. Ei gymysgu. Stoc yw iar, tua hanner peint. Dawn ni hwn i ferwi am tua 5 munud. I mewn ar 3 math o ffa. Chydig o halen a phupur. Wedyn ei adael i ferwi'n ysgafn. Iawn boys, yn ti? Gret. Diolch. Swp boys, so mae'r cawl yn barod. Ie. Tacyn, gyda chi gwybod beth chi'n meddwl. Ond beth yw'n mynd i weid nawr, red? Os mae'n neis, fi nath e, os nad yw e, gadw. Lovely. Chi'n tos y bar boys, bar fresh, ddod nos y ffwrn bor yma, honest. Honest, merch yn blasus. Wedyn gwir chi boys, arch farchnad oedd y bar. Really nice. Beth di trail beans fel un o blaen? Chi'n gael ran o 5 a day, mae'n llysiau yn efo cig yn efo dŵr yn efo. Mam, job yn iawn. Y pryd arall i'n neud, na i adael y boes nawr i mwynhau weddill y gwyliau yn imbych y pysgod. Neis i rai.